Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷы ала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Иауз Џьавиҭ-иԥа Ахба Соуксу, уа ҳадиаспора ишырҳәо, Џьгьарда ақыҭа деиуоуп. Ихәыҷра шықәсқәа игәаларшәо иара иаҳзеиҭеиҳәеит урҭ аԥхарра рыҵаны иахьагьы игәалашәараҿы ишаанхаз. Иауз ианду Арӡынԥҳа илыбзоураны иԥхьаӡоит ибзианы ихатәы бызшәа ахьидыруа. Жәак ҭырқәшәа еилыздырӡомызт. Уи аҩны дыҟоуп ҳәаны, нас аԥсашәа еибаҳҳәон. Ҳанхәыҷыз ааны, адәахьыгьы аԥсашәа еибаҳҳәон. Иауз дызлиааз аԥсуа қыҭаҿы утәы-стәы рымамызт, гәыла хәыҷуп ҳәа дкаҳар ивсуамызт, амла иакыз даанрыжьуамызт, абас еиԥш иҟаз аибабара, аибааӡара дахаануп Иауз Ахба. Иашаны иаҳҳәозар, схәыҷра ибзиан. Қьиамеҭ сҭынчын санхәыҷыз аан. Ақыҭа ҳара иаҳҭышәо ҳаан, избанзар, ҳазегьы ҳардыруан, џьара ҳакаҳаргьы аџьы ҳаашьҭихуан, амла ҳакри џьара ҳааныҩналон, ус иаҳбон, краҳфон, краҳгон, аԥхынра зынӡа ибзиан, ашколгьы ҳацаӡомызт уи аамҭақәа. Ибзиан. Нас ҩышықәса ианысхыҵ ааны саб рыцҳа дыԥсит. Аԥсҭазаара ишаԥу еиԥш, иахьатәи амш уаҵәтәи иеиԥшым. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа аныҟало, уи уаԥхьа иазгәаҭаны иумоу, ҳазшаз иузирхио амҩа ухы нырнааланы уацныҟәоит, ҳәарада. Саб рыцҳа даныԥсы ашьҭахь, ԥарҩы ҳендақь ҳацеит. Сара зынӡа исхәыцӡомызт ҳендақь ҳацоит ҳәаны, аха ԥыҭк аамҭа ианеисааны Измир ҳацеит. Сара 14 шықәса исхыҵуан Измир ҳанцааны. Уаантәы 45 шықәса исхыҵаанӡакы Измир ҳаан. Измир саанхеит, Аԥсны саауеит ҳәаны, мышкы Аԥсны сшаауа издыруан, аха нас аамҭа еисыр, ус акы иаалар, пенсиа иҳаур, Аԥсны ҳацап ҳәаны, аанхаразынгьы ус иаҳхәыцуан. Усҟан иҭаацәа ирыӡбозҭгьы анхара азы иалхтәыз аҭыԥ, иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь аара аус аҿы иара ииӡбаз усны иҟалеит. Иашаны иаҳҳәозар, сара Аԥсны сзааиз ачарак ҳаман. Ҭырқәтәыла аҭыԥҳа хәыҷык дсымоуп. Ачарахьын ҳацеит, уигьы дызган, Аԥснынтәык асасцәақәа ҳаман. Сҭыԥҳа хәыҷы ус лҳәеит уахынла. Аԥсашәа исҵар иоуп, лҳәеит. Са схәыцын, иаба аԥсашәа илҵо, лара Измир доуп. Уа Измир ҳахьаанхо иуԥхьаӡар, 50 аԥсуаа иааӡам. Уԥҳа лоуп уи? Ааи, сҭыԥҳа, усҟан Ҭырқәтәыла сҭыԥҳа хәыҷыкгьы доуп. Аԥсны сцап сҳәеит. Уигьы зны-зынла аԥхынра даауеит, данааи, ана аԥсашәагьы илҵап ҳәа, анахь-арахь ус акы ҳазхәыцын. Сара Ҭырқәтәыла журнал иахьҭыржьо аҭыԥк иан, уа крысуан. Сусқәа сааҟәыҵын, нас Аԥсны ҳааит. Сҭыԥҳа хәыҷы аԥсашәа илҵаразын, аха уигьы, нас, ишухәыцуа иаалаӡом рызегьы. Университет далагеит, анахь-арахь, нас пандемиа иаалеит, ишылҭаху дызааӡом, аха уи абызшәа аҵарала адына лымоуп. Дааир илҵоит. Емир Аԥсныҟа даартә макьана аҭагылазаашьа лмоуц, аха лаб дақәгәыӷуеит уи мышкызны дааны абызшәагьы лҵартә алшара лауп ҳәа. Иауз раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа данаа аҽны инаркны идыруан нхара ҳәа иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь дшыхынҳәуаз. Ԥарҩы санааи аамҭа сыԥсадгьылуп. Ибзианы избеит сара ара, ибзианыгьы иаҳбон, есқьынагьы ибзианы иаҳбон. Ара сшаауа издыруан. Аиеи, бизнесгьы иаҭахуп, аусурагьы рызегьы иаҭахуп, аха уи ара ус сахәаԥшӡом сара. Иашаны иаҳҳәозар, сара Ҭырқәтәылантәи сусқәа рызегьы ибжьысны, акы иааланы, акы исыхьны, сусқәа ибжьысны абра аԥара акамалка иаасҵап ҳәаны са схәыцны сымааӡеит. Ара санааиуа аамҭа са схәыцуа, сара сусқәа схала исызбоит, аха Аԥсны санааи ааны исҭаху акы иаан, уигьы сақәшәеит сара. Сахьааиз сашьақәа, саҳәшьақәа, саншьцәақәа сахьырбо аԥсашәагьы исарҳәары, сара сзын иазхоит ҳәаны са схәыцуан. Иашаны иаҳҳәозар, уи сақәшәеит. Аԥсны сахьааиз аԥсашәа исаҳауеит, ҳашьак дааит рҳәоит, зехьынџьара, ус апатук исықәырҵоит, оумак иаасҵазшәа, акымзарак иаасымҵаӡеит, иашаны иаҳҳәозар. Аха сара сзын иазхоит, акы иаасҵаразын, акы сазхәыцны абыс, ишԥасҳәари, аҩаԥсы зны-зынла ус дазхәыцуеит, абри ара амал иаасҵары иаҭахуп, абри иаасҵары, ус акы сазымхәыцӡеит, абри иаасҵап, абри иаасҵап ҳәаны. Саанхаразын сааит, иашаны иаҳҳәозаргьы, аи, саанхоит, ибзиоуп, сҭынчуп, Аԥсны сахьааиз. Зны-зынла ҳаӷьуеит, ҳацәкьоит, аха уигьы нас аԥсҭазаароуп, ус иоуп. Мамзари, ишысҳәаз еиԥш. Аха ԥарви бизнес азын сымааӡеит. Ԥарви ишысҳәаз еиԥш. Сыԥсадгьыл сыгьежьны сааир исҭахын, уи азын сааит. 10 шықәса раԥхьа анхара ҳәа иауз Аԥсныҟа дандәықәла, дышԥазаҵәугьы уцар ҟалом ҳәа аӡәгьы иаҭеимкит. Усҟан иара ихазы ииӡбаз аус иаҿамгылеит иҭынхацәа. Аӡәымзар аӡәы умцан ирымҳәаӡеит. Иашан иаҳҳәозари, узцозгьы ирымҳәаӡеит. Нас сан ԥыҭк, нас, анацәа ус иоуп. Аха умцан лымҳәаӡеит уигьы. Рызегьы иақәшаҳаҭхеит. Абра сахьааиуа, уа иаауӡози, узцози ҳәа исҳәо аӡәы дааӡамызт. Рызегьы исыдгылеит. Уахьцо, нас, ицәгьам, ацәгьак рымҳәаӡеит, иашан иаҳҳәозар, уи азын проблема иаӡамызт уи аганала. Иан Хатиџье Аҭрышԥҳа лыҷкәын имҩа хылымҵәеит. Еиҳабык иаҳасабала уи ибзиаӡаны еилылкаауан, лԥа заҵә ихы здикылаз иԥсадгьыл ахь ахынҳәра иԥшьоу усны дазнеиуан, насгьы лгәы ҭынчын, избанзар, лыҷкәын Аԥснытәи лашьцәа хылаԥшрада дшаанырмыжьуаз агәра ганы дыҟан. Ара санааи аамҭа, ԥыҭк саншьцәақәа рахьын саанхеит. Уа ио уи саншьа иоуп, нас даԥсоуп, аха абри ус сҭацоуп ҳәа исҳәаӡом, саҳәшьа леиԥш, уа ио сҭацагьы ус срыдыркылеит. Ахәыҷқәа ус, иашан иаҳҳәозар, мышкы сара сцоит ианысҳәангьы ргәы иалсит. Аҩны дуӡӡа ҳамоуп, узцозеи ҳәангьы ирҳәеит, аха нас аԥсҭазаара усоуп. Ԥыҭк уаанхазаргьы, нас хәыҷы-хәыҷла уанцо аамҭа иудырриоуп. Иауз иахьеи уахеи иныруеит иашьцәа рааигәара аҟазаара, урҭ ианаҭаххо ирҭо адгылара, еиҳау амалқәа зегьы ирмалны иԥхьаӡоит. Саншьцәақәа ус, абыржәгьы ианаҭаху аамҭа саанда иаалоит. Ахагьы, сашьақәагьы ус. Анцәа имҳәааит, ацәгьақәа ҳамақәшәаӡеит абра, аха ианаҭаху аамҭа уахынла, ҽынла саанда иаалоит, сырзыразуп, иашан иаҳҳәозар. 45 шықәса уԥсҭазаара зегьы уахьиз, уахьааӡаз ҭыԥк аҿы ианымҩаԥысуа, имариам, ҳәарада, зегьы ааныжьны уҭоурыхтә ԥсадгьыл акәзаргьы, нхара ҳәа аара. Хымԥада, иаҭахуп ахныҟәгарҭа, ухы злаубо уск унапала акызароуп. Ус хәыҷы-хәыҷла ҳалаган, абранӡагьы ҳаанагеит, нас, аусура усоуп, уаангылар иалаӡом. Аӡәы кыр ҳахагьы ҳахәоит, кыр ауаа рзынгьы иаақәу атауарқәа иргәаԥхоит, ирҭиуеит, урҭгьы ҳарыхәозар, нас ибзиоуп. Урҭгьы бизнес хәыҷык иаарҵоит, ҳаргьы бизнес хәыҷык иаҳҵоит. Уи ҳаҿуп, иашаны иаҳҳәозар, ааи, усоуп. 10 шықәса раԥхьа ԥшьҩык аиҩызцәа иаадыртыз аизаклаҭиратә бизнес хацыркын химиатә хырхарҭала. Анаҩсан еиҳа-еиҳа ари ахәаахәҭратә хкы аҽарҭбаауа иалагеит. Маҷ-маҷ иалагеит афатә лыхаагарагьы. Уи иахьа уажәраанӡа алҵшәа бзиақәа аанарԥшуа иалагеит, ҷыдала иацклаԥшуеит аҭыԥантә ахархәара змоу атауарқәа. Иаҭаху, ианаҭаху аамҭа иааҳгоит. Ауаа ирымдыруа акы ҳамаӡам, иашаны иаҳҳәозари. Хәыҷы-хәыҷла ҳаус иныҟәаҳгар азын абыс ҳаҿуп, иаҳалшола. Аҷкәын бзиақәа ҳаанда иоуп, креицаҳуеит. Урҭгьы иашаны иаҳҳәозар, урҭгьы ацхыраара иҳарҭоит. Нас ари бизнес сара исыргылеит, рызегьы сара иаасҵоит иуҳәаргьы иулшаӡом. Аҷкәын бзиақәа, ауаа бзиақәа иумазар иоуп. Урҭгьы ҳарзыразуп. Урҭгьы гәык-ԥсыкала акыр руеит, ҳаргьы краҳуеит. Абра ҳаицны ауп, ара ҳара ҳасклад аиҳабы аиҵбы ҳәа аӡәы дааӡам. Ианаҭаху аамҭа ҳазегьы краҳуеит, ианаҭаху аамҭа ҳазегьы ҳаидтәаланы краҳфоит, краҳжәуеит. Усоуп ара крура, ус краҳуеит ҳара. Ари ахәаахәҭратә ҩнаҿы иаарласны иалагалахоит аҵааршәхк рацәала. Ари аус аиҿкаараҿы аусзуҩцәа аицәажәарақәа мҩаԥыргахьеит Ҭырқәтәыла аҵааршә ахьыҟарҵо азауад ахаҭарнакцәеи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Иауз ишҳаиҳәаз ала, Ҭырқәтәылатәи аҵааршә иаарласны ҳтәыла адәқьанқәа рҿы иҟалараны иҟоуп. Иауз иҩызцәеи иареи рнапы злаку аус аҿы иаарго атауар ҷыдала иацклаԥшуеит иара ахьынӡацқьоу ахаҭабзиара ахьынӡаҳараку. Уи алагьы ҳхы ҳарҽхәоит, иҳәеит Иауз. Аха арҭ рызегьы натуралуп. Ҳара ԥыҭк уигәаҳҭоит ианаҳго аамҭа, абыс иамақәа, химиа, абри, нас раҳа ирацәаны ахәыҷқәа ҳара схәыцуеит, ҳара иаалаз иаалеит, аха уи азын ԥыҭк игәаҳҭоит, ус иакәым акы иҭазаргьы иааҳгаӡом урҭқәа. Уи, иашаны иаҳҳәозар, ԥарҩа ҳашьҭоуп, абыс еиҿкааны заводқәа ҳарышьҭоуп, абыржәы ҳара иааҳго, Ҭырқәтәылантәгьы иааҳго аҭауарқәа рызегьы заводынтә иааҳхәоит. Аџьы иааиҵоит, завод иҳамбаӡакәан иааҳхәаӡом. Ҳацаны заводгьы игәаҳҭоит, ишаарҵо игәаҳҭоит. Уи Ҭырқәтәыланыс ас аус иаауҵар азын ҳәынҭқаррантәгьы медицински документқәа иааухәар иоуп. Уи медицински документқәа игәаҳҭоит. Избанзар, исымҳәеи, аџьы иԥырхагахан, ҳара ԥара хәыҷык иаҳҵоит ҳәа аџьы ҳаиԥырхагаханы дычмазаҩ иаҳҭар иаҳҭахӡам. Уи азын ԥыҭк уи игәаҳҭоит, иашаны иаҳҳәозар, уи ала ҳахы иаҳрыҽхәоит ҳара, аӡәгьы ҳаҭа имҵааит, аха уи ҳашьҭоуп ҳара. Афатә азынгьы ус. Абри ихәыҷны заводқәа абыс аҭыԥқәа иҳамдыруа, ахьӡ ирымдыруа џьарантәык афатәгьы иааҳгаӡом. Абыржәы ҳара иаҳҭиуа картош Ҭырқәтәыла Макдональдсқәа иныҟәыргоит, Макдональдс ирыдыркылоит, Макдональдс ирҭиуа картош Аԥсны ҳара иаҳҭиуеит. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы даԥсыуоуп, уи ианаҭахха ацхыраара иааигәа иҟоу илшо мап ицәимкуазароуп ҳәа дхәыцуеит, хаҭала иара ус иагьыҟаиҵоит. Сара ацхыраара исҭахуп исҳәо аџьы зынгьы мап иаҳкӡом, иаҭахызар Ҭырқәтәылантәи дааиааит, иаҭахызар Аԥснынтәгьы дааиааит, ара даҿызаргьы, ҳара ҳзын проблемӡам, ҳахәшьы егьи ҳамчгьы ҳаигӡаӡом, иаҳзааӡо акы иаазар ирзаҳҵоит, уи Ҭырқәтәыла датәуп ҳәа ҳаԥхьаӡаӡом. Аԥсны датәуп ҳәангьы исыԥхьаӡаӡом. Ҳара ус ҳараӡеит, аԥсуа даԥсуоуп, уахь доума, арахь доума, анахь доума ҳәаны иҳаԥхьаӡаӡом. Ус иҳаԥхьаӡаргьы иԥхашьароуп абыржәы, нас, ара датәуп, ара датәуп ҳәа акы иаӡам. Сара издыруада, аԥсуа даԥсуоуп, всё. Хымԥада, Иауз игәы шьҭырхуеит иԥсадгьыл аҿы имҩаԥысуа аизҳарақәа, аҽаԥсахрақәа. Уи аамҭазы акыр игәгьы иалоуп иҳагугьы. Ҳазегьы акы ҳаҿуп, ҳаҭаацәа аҩныҟа ҳгар иоуп, ҳахәыҷқәа иҳааӡар иоуп. Аԥсны зынгьы, иашаны иаҳҳәозар, Аԥсны акы иагны иааӡам. Аԥсны иааҳҵо ҳаидгыланы, аха ицқьаны ҳаидгыланы. Сара ишызбо ала, сара Ҭырқәтәыла финанс аганалагьы ԥыҭк акыр суит. Сара абыржәы економист зынӡа рызегьы издыруеит ҳәа акы исзыҳәаӡом, аха сыхшыҩ иазхоула исҳәоит, Аԥсны ҳаидгыланы, ицқьаны ҳаидгыланы краҳур, хышықәс, ԥшьышықәсала зынӡа проблем ҳәа акы иаҳаԥхьаӡаӡом. Економиа аганала. Ԥшьышықәс, аха ицқьаны абыс ҳаидгыланы. Ҳақалақьқәагьы иаҳҵоит, асоветгьы иаҳҵоит, зегьы иаҳҵоит. Ԥшьышықәс иаҭахуп, ҳазегьы ҳаидгыланы краҳур, ҳаболница иаҳҵоит. Абыржәы ҳара ҳагәы иалсуа, ҳара иаҳтәуп рызегь. Абри ҳаболницақәа ҳахьцо, иаҳбақәо. Схазын исҳәаӡом, сара, анцәа имҳәааит, аӡәгьы дымцааит, аха ус акы иоуп, ҳацар иоуп. Больница иаҳҭахуп, ҳахьцо, Иаҳбақәо абыржәы детски больница иоуп абна ҳахьцо. Уа иоуп аврачцәа, иашаны иаҳҳәозар, кыр зуа ауаа избоит, кыр руеит. Ирылшола ауаа, ҩымш аԥхьа уа сан, 12 человек ахәыҷқәа уа иоуп, аврач кыдоуп, дахьӡарзын лҽанылҟьоит, аха арматур лымаӡам, техника лымаӡам, акы лымаӡам, дазыӡырҩуеит, рыхәда дахәаԥшуеит, всё, иаулышьҭуеит. Уаҳа акы илылшар. Ҳара абри еиҿкааны ахәыҷқәа рзын больницак иаҳзаамҵошәа ҳаума? Абра ҳаидгылари? Рызегьы иаҳҵоит. Абри 100 ахәыҷы иахьышьҭало абольницак иаҭаху арматурқәа рызегьыла ҳаидгылари? Ицқьаны ҳаидгылари ҳәа исҳәо уи ауп. Ус акы иаҳҵоит ҳәа ҳалагари? Уахь иоугьы даҳадгылоит, анахь иоугьы даҳадгылоит, ара иоугьы даҳадгылоит, аха иаҭахуп иаҳҵар иоуп. Ари сара сымацара исзаӡаӡом. Ҳаидгылар иаҳцоит. Фымзалагьы иҳаргылоит. Фымзгьы иаҭахӡам. Абри Аԥсны проблем ҳәа иоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо рызегьы ҳаидгылари рызегьы иҳазбоит. Уи аганахьала иара имоуп ихатә гәаанагара. Ҳаԥсадгьыл иԥшӡоуп, туризм иоуп, ҳадгьыл ибзиоуп, амандарин ҳамоуп, иаҭахызар иаауҵари, помидор ҳамоуп, картошь ҳамоуп, адгьыл рызегьы иунаҭоит, кыр уури. Аха исымҳәеи, ҳазегьы ҳаидгылар иоуп. Ҳаидгыланы краҳури, ҳзымаиааиуа акымзарак акы иаӡам. Уи ҳара ҳаҵкьыс шәара раҳа ибзианы ишәдыруеит, шәызегьы. Уи изысҳәауа, аибашьра ианцоз ана, ҳара ара ҳааӡамызт, сара сааӡамызт абыржәы. Аха шәмеидгылар ишәзыго аиааира? Ҳазегьы ҳаидгылеит усҟан. Абри аиааира дуӡӡа иаҳгеит. Уеидгылар рызегьы иугоит. Умеидгылари, абри астол бара арантәгьы бахари, саргьы арантәгьы сахари аҭыԥ иаанхоит. Анахьгьы иаҳзыгаӡом, арахьгьы иаҳзыгаӡом. Ҳазегьы ҳанапқәа еибаркны, ари астол ишьҭыхны абнантәгьы абра иаҳгоуп, иаҳгар иоуп иаҳҳәари, секундла иаҳгоит. Аха ишысҳәаз еиԥш, анахь-арахь ҳахари, ҳаидгылари рызегьы иҳазбоит, исҳәо уи ауп, абыржәы жәантә исҳәазшәа иҟалеит, аидгылара, аха ҳаидгылар иоуп. Мамзари ҳаусқәа иаҳзыбаӡом. Мамзар ҳаԥсны, ҳаԥсадгьыл акымзарак акы иагны иаӡам. Иагны иоуҳәаны бара иббо, ани иибо, сара избо рызегьы, ишысҳәаз еиԥш, ԥшьышықәсала акымзарак иҳагны иаанымхо иаҳҵоит. Краҳури проблемӡам, иашаны проблемӡам. Хышықәс, ԥшьышықәса аԥхьа Ҭырқәтәыла саншьа иҩны ҳаан, сангьы дыҟоуп. Саншьа ус иҳәеит, уара, иҳәеит, зынӡа, иҳәеит, Ҭырқәтәылагьы иухашҭит, анахь-арахь нас анекдотҵас иҳәоит, уигьы дсылахәмаруеит. Сангьы ара дыҟоуп, аха акы ишәасҳәар исҭахуп, сҳәеит. Сыԥсыргьы уа сыржьыр исҭахуп, сҳәеит. Избанзар, сара исымҳәеи, сара Ҭырқәтәыла сазыразуп. Ҭырқәтәыла схазын исҳәоит. Сиит, ашкол сцеит, больница сцеит, университет сцеит. Ҳәынҭқар илшола акымзарак акы исыгны иаанымхаӡеит сара. Ани иаасҵоит исҳәари, аӡәы уиԥырхагаханы акы иааумҵари, Ҭырқәтәыла аӡәгьы унапы икӡом, ушьапы икӡом. Сазыразуп, иашаны иаҳҳәозар, уа сашьцыланы соуми, уа санцаны, сыҩнынтәгьы сандәылҵааны раҳаҭ ҭынчны сныҟәоит. Издыруеит уа сара, зехьынџьара издыруеит, абра 10 шықәса аахижьҭеи абра соуп, аха уа ишыздыруа арахь егьсыздырӡам абыржәгьы. Ҭырқәтәыла сазыразуп уи аганала. Абыржәы нас саб рыцҳа уа дыжьны дыҟоуп, ҳанышәынҭрақәа иоуп, рызегьы уахь иоуп. Ианаҭах аамҭа, аӡәгьы уааи имҳәаргьы, абыржәы нас сыхшыҩ аҭыԥ иааит, смолодойӡам. Ҭырқәтәыла уаҭахуп рҳәари, сыгьежьны сцоит Ҭырқәтәылазы. Уаагьы, избанзар, ара, ишԥасҳәари, сабдуцәа рыдгьыл акәзаргьы, уаагьы ԥыҭк ҳара ҳадгьылуп. Саҭахызари, уахьгьы сцоит, аха ма анахь, ма арахь ирҳәари, сыԥсадгьыл иалысхуеит. 20 шықәса раԥхьа Аԥсныҟа данаа Иауз ахааназ ихамышҭуа, аха даныхәыҷыз изеиҭарҳәоз аԥсуа ихымҩаԥгашьа асасдкылашьа иазку хҭыск даниеит. Ара саншьа даан, ара аибашьра ианцо ангьы ара даан иара, Муха рҳәоит, Муҳаррем Аҭыршьба ара даан. Нас есқьынагьы ҳаибабон, гәараҭак ҳарааӡеит, уа есқьынагьы ҳаиқәшәон. Нас уи бизнес аганала анахь-арахь акы еибаҳҳәон, абыс-абыс акы иоуп рҳәан. Нас ҳаргьы усгьы иаҳхәыцит, аусгьы ҳахәаԥшып, аха ҳаԥсадгьылгьы иаҳбап ҳәа ҳҳәеит. Абыржәы ҳахьааиз, бизнес усҟан иаамлаӡеит, аха иаазгаз сҩызцәақәа абыржәгьы зны-зынла ирҳәоит, уаҳагьы ҳазымцаӡеит абыс иаҳфаз, иаҳгаз, иаҳжәыз, иаҳбаз. Нас аԥсуа, нас исыс азын иааимҵәо акымзарак акы иаӡам, ҳахьцаз зехьынџьара усҟангьы урҭ исасуп ҳәа апату ирықәырҵеит, краҳфома, краҳкуама, абыржәы еиԥш исгәалашәоит, усҟан Мысра џьара ҳацан, ҳагьежьны ҳааиуан, ҳаиҳабык уа аамҭа игоит баша, алаҳак еизиган, абыс акы иҭиуашәа акы иааицон. Ҳаарыдгылан, нас сара сакцентынтә еиликааит Ҭырқәтәылантәи сахьааиз. Абри алаҳагьы, алаҳа ааикәаҷәа иаан, ибзианы, урҭгьы ибзианы ирбозаап, саргьы ибзианы. Абри иаҳхәап ҳәа ҳаарыдгылан, ус иалаӡом, иҳәеит. Арҭ шьыжьымҭан исыхәшәеит, иҳәеит. Имоҭа диԥхьеит. Уа иара иҳәеит, аҵла ухәна ибзианы алаҳақәа иаҿых, иҳәан, уи дишьҭит, аха уи данишьҭы ашьҭахь, аус идухо иалагеит, игәасҭеит сара. Иԥа диԥхьеит. Сҩызцәақәа ирасҳәеит, ари аус даҽаџьара ицоит, сҳәеит, абааԥсы, шәара шәыхьӡ аламыц сҳәоит, сҳәеит, мамзар арантәи ҳазцаӡом, сҳәеит. Моҭа аҵлахьын дишьҭын, иҷкәын диԥхьеит. Иҷкәын диԥхьан, абри игәы иҭоу сара еилыскааит. Аха иашаныгьы аамҭагьы ҳамаӡам, сҩызцәақәагьы, абааԥсы, сҳәеит, шәыхьӡ аламыс сҳәоит, сҳәеит, абыс, абыс. Мамзар арантәи ҳаурышьҭӡом. Уанӡагьы, абыржәгьы исгәалашәаӡом ижәла. Иашаны иаҳҳәозари? Избанзар, ԥыҭк ҳабналазшәа иаалеит усҟан. Ари, сҳәеит, ара астол иргылоит, абрантәгьы, сҳәеит, аџьабаа ибоит, сҳәеит, абыс, абыс, абааԥсы, абыс исҳәоит ҳәаны. Адунеи зехьынџьара абыс акы иубаӡом, уахьцалакгьы. Аԥсуак даазар иубоит, мамзар имаираны ас акы иубаӡом, иимдыруа ауаҩы игәараҭа дигоит, астол ирыхҟьаны иааиҵоит, диртәоит. Ҳара уи азын ҳаԥсуарагьы ибзиоуп, иашаны иаҳҳәозар. Иауз иԥсадгьыл аҿы идгалаз аҩны мап ацәикит. Уи амамзаара иазгәаҟуа ирырҭар, еиҳа ииашахоит ҳәа дазнеины. Ҩынтәгьы аҩныгьы исырҭеит, ҩынтәгьы сара исыргьежьны ирысҭеит. Исыргьежьны ирысҭеит ҳәаны ус ишәымхәыцын, абри исырҭаз аҩны исаҭәасымшьошәа, исгәамԥхошәа акы иаӡам, аха сара уахык схы иҭашәан сыԥсадгьыл сааит, нас ара аҩнык исырҭо, сҳәынҭқар ус амч имаӡам абыржәы аамҭазы. Аиеи, ара Аиропа еиԥш ҳәынҭқаррак ҳамазар, аԥара ирацәаны ҳамазар, саргьы аҩны исырҭааит. Изгаз азын ацәгьак исҳәаӡом. Аиеи, закәануп, ари иахәҭоуп, имӷьычӡеит, имқәыҷӡеит, аҩныгьы изгаз изын, изугозеи ҳәаны исзыҳәаӡом, ацәгьакгьы исҳәаӡом, аха сара ҩынтә исырҭан, ҩынтәгьы изымгаӡеит, абыржәы исымдыруакәаны сыхьӡ ианырҵаны аҩны исырҭеит. Абыржәы ԥарҩгьы ус иаалеит. Иашаны иаҳҳәозар, аҩныгьы сымаӡам сара абыржәы. Иауз насыԥ змоу уаҩны ихы иԥхьаӡоит, избанзар, иара игәы рҭынчны, ихы-игәы зышьҭны иҭоурых ԥсадгьыл аҿы анхара инапы алакуп. Хҩык ахшара драбуп. Иԥшәма Есма Ҭарԥҳаи иареи рыжәҩахыр еивҵаны рыхшара рааӡара рнапы алакуп. Уи абдуцәа рыԥхыӡ иалаз рыԥсадгьыл аҿы иҵәҩаншьап аирсит. Ишысҳәаз еиԥш, ибзианы избоит сара Ҭырқәтәыла санца, сан схәыҷы данызба аамҭа ашьҭахь, Аԥсны игәхьаазго салагоит мчыбжьык, жәамш ашьҭахь.